Hello everyone, today I'm going to read about Stop Thief. The doctor, Charlie, and the other boys went out every morning. Oliver stayed with Fagin, but the little boy had a job too. He worked on the side handkerchief. All the handkerchiefs had leather stitched onto them. Oliver had to cut this stitch from the side handkerchief very carefully. For three days, the boy came back with nothing. Fagin was very angry. He shouted at the doctor. He tried to push Charlie downstairs. ครับแล้วก็ The next day, Fagin sent Oliver out with the other boys. The doctor and Charlie walked very slowly along the crowd street, and Oliver was afraid they would all be late for work. The boys walked on. They went up a narrow street and into the square. There were stalls and shops selling books on the one side of the square. At one of the stalls, an old gentleman was looking at the books. He picked one up and began to read. The doctor stopped it. He will do, he said quickly. Right, Charlie whispered. The two boys walked across the square. Oliver followed. The old gentleman went on reading. He had grey hair and wore gold spectacles. He wore a long, dark green coat and white trousers. The doctor moved near. The next moment, the old gentleman's handkerchief was in the doctor's hand. The doctor and Charlie ran and hid in the doorway of a house. The old gentleman touched his pocket. He turned round quickly. He saw Oliver standing behind him. That boy got my handkerchief. The old gentleman cried. Oliver turned and ran. Stop there, stop there, the gentleman shouted. He began to run after Oliver. The doctor and Charlie began to shout too. Stop there, stop there. In a few moments, 100 people were shouting. 100 people were running after Oliver. Oliver was terrified. He ran faster and faster, stumbled and fell to the ground. The poor boy looked up at the angry face above him. A policeman pushed his way through the crowd of people. Is this the boy? He asked. Yes, I am afraid so. The old gentleman said sadly. No, it wasn't me, sir. It was two other boys, sir. Poor Oliver cried. The policeman laughed. He took hold of the Oliver's collar. Get up, he said. Get up and come with me. But another man was pushing his way through the crowd. Stop that, not the boy. I saw what happened, he cried. I am the owner of the bookstore. The man went on. I saw three boys in the square. On one of the other boys took the handkerchief. This boy did nothing. The policeman let go of Oliver. The poor child fell to the ground again. His face was very white. The boy is ill. The old gentleman with gold spectacles cried, Call a cab, someone. The boy is coming home with me. The cab arrived. Cab arrived. Oliver was put gently inside it. The old gentleman got in and showed his ideas to the driver. Then the cab moved away. Fagin was waiting for the boys to return. He was worried. They had been away for a long time. Then he heard footsteps on the stairs. Only two of them, he said. The doctor opened. Charlie and the artful doctor came in slowly.
Where's Oliver's Where Oliver's you young dog? Fucking cry. He gave the judge loud the neck. What's happened to the boy? The old man shouted. Tell me quickly, or I will kill you. The judge's face went red and he couched. He went with the old little man. The judge gasped. What old little man? Fucking trick. The old little man we stole a handkerchief from. The boy replied. They went off in a cab. The old little man told the driver to go to Pentonville. With a cry of anger, fucking pushed the doctor across the room. Then he hit Charlie on the head. At the same moment, the door opened. A young man came in, followed by Nancy. What's the matter? You old thief! The young man cried, beating the boss again. Are you? One day they will murder you. Hush, Bill, hush. Fucking wish. Don't say that word here. Bill Size was a heavy young man dressed in very dirty clothes. He has a large, dirty face. His small eyes were very quiet. A dirty white dog followed Size into the room. Went to the other side of the room and lay down in a corner. Sat down at the table. Bring us a drink, Fetching, he said, and tell me what the shooting is about. Fetching told Syke about Oliver. It's bad, Bill, the old man said. The boy may tell me, old gentleman, all about us. Syke laughing again. If he does, and the gentleman tells the police, you will be hanged, he replied. There will be trouble for you too, Bill said, Fetching. People know what we work together. The two men stared at one another, then Syke turned away. We will get the boy back, Syke said. Someone must look for him. Fetching nodded. Then he smiled. Nancy, my dear, you can go, he said. Nancy shook her head. I don't want anything to do with it, she said quickly. Oh, yes, you do, Syke said. He grabbed the girl roughly by the arm. You will go, Nancy. I say you will, or you won't go anywhere again, he said. Yes, Nancy must go, Fetching at. But wait, my dear, I have some new clothes for you. Nancy put on a white apron and a straw hat. Here is a basket to carry, Fetching said. Now you look like an honest young woman. Go to Pentonville. Fetching went on ask people quick question about Oliver. Remember, the boys must be found. Nancy laughed. She began to walk up and down the room. Suddenly, she looked
said and spoke in a strained voice. I have lost my little brother, Oliver, she said softly. Do you know where he is? I must take him home. Very good, Nancy, very good. Virgin cried. Start now, go to Pentonville every day until you find the boys. แปลนะคะดอจเจอร์ชาลีแล้วก็เด็กผู้ชายคนอื่นๆออกไปทุกๆตอนเช้าโอลิเวอร์อยู่กับฟากินแต่เขามีงานที่ต้องทำเกี่ยวกับผ้าเช็ดหน้าไหมพรมผ่านไป3 วันดอจเจอร์แล้วก็ชาลีกลับมาแต่ไม่มีอะไรกลับมาเลยฟากินก็เลยโกรธก็เลยตะโกนใส่ดอจเจอร์และพยายามผลักชาลีลงไปชั้นล่างวันรุ่งขึ้นฟากินส่งโอลิเวอร์ออกไปพร้อมกับเด็กผู้ชายคนอื่นๆดอจเจอร์และชาลีเดินช้าๆตามถนนที่แออัดโอลิเวอร์กลัวว่าพวกเขาจะไปทำงานสายก็เลยแบบรีบเดินต่อไปก็เลยเดินตาม2 คนนั้นพวกเขาเดินขึ้นไปบนถนนแคบๆและเข้าไปในซอยสี่เหลี่ยมมีแผงลอยและร้านขายหนังสืออยู่ด้านหนึ่งของซอยสี่เหลี่ยมที่แผงขายของมีสุภาพบุรุษชรากำลังมองไปที่หนังสือเขาหยิบหนังสือขึ้นมาและเริ่มอ่านดอจเจอร์หยุดเดินและจะขโมยผ้าเช็ดหน้าของสุภาพบุรุษชราดอจเจอร์ขยับเข้าไปใกล้ๆแล้วก็เอาผ้าเช็ดหน้ามาได้สำเร็จชาลีก็วิ่งไปซ่อนตัวอยู่ที่ประตูบ้านสุภาพบุรุษชราแตะไปที่กระเป๋าของเขาและหันกลับมาอย่างรวดเร็วเขาเห็นโอลิเวอร์ยืนอยู่ข้างหลังและบอกว่าเด็กคนนั้นมีผ้าเช็ดหน้าของเขาโอลิเวอร์เลยวิ่งหนีสุภาพบุรุษตะโกนว่าหยุดนะขโมยหยุดนะขโมยอะไรแบบนี้แล้วก็เริ่มวิ่งตามโอลิเวอร์ดอจเจอร์และชาลีก็เริ่มตะโกนว่าหยุดนะขโมยเช่นกันโอลิเวอร์ตกใจมากแล้ววิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆจนสะดุดล้มตำรวจขับรถฝ่าฝูงชนและถามว่าเด็กคนนี้หรอที่ขโมยผ้าเช็ดหน้าไปชายชราตอบอย่างเศร้าๆว่าใช่โอลิเวอร์บอกว่าไม่ใช่ผมครับเป็นเด็กผู้ชาย2 คนนั้นตำรวจหัวเราะและบอกโอลิเวอร์ว่าลุกขึ้นมากับฉันแต่ชายเจ้าของร้านหนังสือบอกว่าฉันเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนหยิบผ้าเช็ดหน้าไปตำรวจยอมปล่อยโอลิเวอร์สุภาพบุรุษชราพาโอลิเวอร์กลับบ้านของเขาฟากินกำลังรอเด็กๆกลับมาบ้านแต่มีเพียงดอจเจอร์และชาลีที่กลับมาฟากินเลยถามว่าโอลิเวอร์ไปไหนดอจเจอร์บอกว่าสุภาพบุรุษชราที่เราขโมยผ้าเช็ดหน้าพาโอลิเวอร์ไปที่เพนทอนวิลลี่ในขณะเดียวกันประตูก็เปิดออกชายหนุ่มคนหนึ่งเข้ามาตามด้วยแนนซี่ฟากินบอกว่าฟากินเล่าเรื่องของโอลิเวอร์ให้สลิกฟังฟากินกลัวว่าโอลิเวอร์จะบอกเรื่องของเขาให้กับสุภาพบุรุษชราฟังจึงจะไปตามโอลิเวอร์กลับมาแนนซี่พูดเบาๆว่าฉันสูญเสียน้องชายคนเล็กของฉันไปแล้วโอลิเวอร์ฟากินบอกว่าจะไปที่เพนทอนวิลลี่ทุกวันจนกว่าจะพบโอลิเวอร์ขอบคุณค่ะ Thank you.